מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף פ"ו עמוד א'. לאמיר אנהייבן די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן מיר געלערנט אין די משנה אז א מענטש קען אריינלייגן זיין עירוב אין א בית העצים, בית התבן, בית האוצרות, בית הבקר, מיט די פלעצער הייסט א סעקיור פלאץ און דו קענסט אריינלייגן דיין עירוב אין אזא סארט פלאץ. נאך א זאך האט די משנה געזאגט, אז דער מענטש וואס וואוינט דארטן, אז ער אסר'ט אויף די אנדערע שכנים, דאס הייסט טאמער האט נישט האט ער נישט מיטגעמאכט מיטן עירוב, דאס הייסט לאמיר זאגן מען האט אים אויסגעלאזט, האב איך יעצט א פראבלעם, איך האב איינער פון די בני שכנים וואס האבן נישט מיטגעמאכט מיטן עירוב. געקומען רבי יהודה האט רבי יהודה געזאגט אז ס'איז דא עפעס א חילוק, מען קען דא א שטיקל מחלק זיין, אז ווען זאג איך דער מענטש וואס וואוינט דארטן אז ער אסר'ט, דאס איז דווקא אז ער דינגט דארטן און דער בעלעבאס האט נישט קיין תפיסת יד אויף יענעם פלאץ, אבער טאמער דער בעלעבאס האט יא תפיסת יד, האט רבי יהודה געזאגט, היות דער בעלעבאס האט נאך עפעס א שטיקל חלק אין דעם בית האוצרות, קומט דאך אויס אז בעצם דער פלאץ איז דער בעלעבאס'ס פלאץ, נאר דאס וואס דער מענטש וואוינט דארטן קוק איך אן אזוי ווי א גאסט, א גאסט דארף דאך נישט מיטמאכן מיטן עירוב, און ממילא זאגט רבי, ווען זאג איך אז דער מענטש וואס וואוינט דארטן אז ער אסר'ט אויף די אנדערע שכנים, דאס איז דווקא דער בעלעבאס האט נישט קיין תפיסת יד, אבער טאמער דער בעלעבאס האט יא א תפיסת יד אויף יענעם חצר, אויף יענע בית האוצרות, אדער יענע בית הבקר, דעמאלס די הלכה איז אז אינו אוסר און ער אסר'ט נישט אויף די אנדערע שכנים. און מ'וועט אנהייבן די גמרא דף פ"ה עמוד ב' די לעצטע דריי שורות. רבי יהודה אומר אם יש שם תפיסת יד, פרעגט די גמרא, היכי דמי תפיסת יד? וואס מיינט דאס אז דער מענטש האט תפיסת יד אויף יענעם רשות, ס'הייסט דער בעלעבאס האט נאך אלץ עפעס דארטן, וואס מיינט עס? זאגט די גמרא כגון חצירו של בן בוניאס, אזוי ווי למשל דער חצר פון בן בוניאס, בן בוניאס איז געווען א זון פון א רייכער מענטש, דער בוניאס האט געהאט א חצר וואס איז דארטן געווען אסאך הייזער, יעצט זיינע כלים זיינע אלע זאכן, האט נישט געהאט פלאץ אין איין הויז, האט ער עס אריינגעלייגט אין אלע הייזער האט ער געהאלטן זיינע כלים, אבער אנשטאטס די הויז זאל בלייבן ליידיג האט ער אלעס פארדינגען, האט עס געגעבן פאר מענטשן זיי זאלן וואוינען דארטן, איז זאגט די גמרא אזא זאך דאס הייסט נאך תפיסת יד, ס'הייסט ווילאנג דו האסט דיינע כלים ליגן אינעווייניג אין יענע הייזער, דעמאלס זאג איך אז וואס? אז דאס הייסט נאך אלץ כאילו די בעלעבאס האט תפיסת יד אויף יענעם פלאץ, און מילא די מענטש וואס וואוינט דארטן קוק איך אים אן אזוי ווי א גאסט, און מילא אז ער האט נישט מיטגעמאכט מיטן עירוב איז נישט קיין שום פראבלעם, א גאסט דארף דאך נישט מיטמאכן מיטן עירוב. דערציילט די גמרא, אתא לקמיה דרבי, דער בן בוניאס איז געקומען צו רבי, אמר להו, האט רבי געזאגט פאר זיינע גבאים, פנו מקום לבן מאה מנה, מאכטס פלאץ, ער איז א עושר, ער איז בן מאה מנה, האט הונדערט מנה, דאס איז די מפרשים זאגן ס'איז 10,000 זוז, ער איז א רייכער מענטש, מאכטס אים א פלאץ, געבטס אים א פלאץ. שפעטער, אתא איניש אחרינא, איז געקומען נאך א אנדערע מענטש, נאך א אנדערע עושר. אמר להו האט ער געזאגט פאר זיינע גבאים, פנו מקום לבן מאתים מנה, יענער איז רייכער, געבטס אים עפעס א שענערע פלאץ, געבטס אים אביסל מער כבוד, אביסל מער אויבן אן, ער איז א בן מאתים מנה. אמר לפניו רבי ישמעאל ברבי יוסי, האט רבי ישמעאל ברבי יוסי וואס ער האט דאס צוגעקוקט, האט ער געזאגט, רבי, אביו של זה, יש לו אלף ספינות בים, ער האט טויזנט שיפן אין וואסער, וכנגדם אלף עיירות ביבשה, און טויזנט עיירות אין ביבשה, מילא זיין טאטע איז אסאך רייכער ווי יענער וואס איז יעצט אריינגעקומען, און מילא וואס געסטו יענעם עפעס מער כבוד, דער בן מאתים מנה, וואס געסטו מער כבוד, דער בן בוניאס איז אסאך רייכערער מענטש. אמר לו האט רבי אים געזאגט, לכשתגיע אצל אביו, ווען דו טרעפסט דעם בוניאס, אמור לו, זאג אים, אל תשגרהו בכלים הללו לפני, נעקסטע מאל שיק נישט מיט אזעלכע קליידער פאר מיך, הייסט אויף זיינע קליידער די זאכן וואס ער האט מיט זיך, קען איך נישט זען ער איז אזא גרויסע עושר, ממילא האב איך מכבד געווען דעם צווייטן, איך האב געמיינט ער איז געווען אסאך א מער רייכער מענטש. זאגט די גמרא, רבי מכבד עשירים, רבי האט מכבד געווען עשירים, רבי עקיבא מכבד עשירים, רבי עקיבא האט אויך מכבד געווען עשירים, פארוואס? כדדרש רבא בר מרי, אזוי ווי רבא בר מרי האט געדרשנט, אין פסוק שטייט ישב עולם לפני אלקים חסד ואמת מן ינצרוהו, איז דרש'נט מען דעם פסוק אזוי, אימתי ישב עולם לפני אלקים, ווען קען די וועלט באשטיין פארן באשעפער, דאס איז דווקא בזמן שחסד ואמת מן, אז ס'איז דא חסד, ס'איז דא אמת, מן מיינט מזון, דאס הייסט מענטשן געבן צדקות, מענטשן העלפן אנדערע, מענטשן טוהן טובות פאר אנדערע, אויף דעם שטייט די וועלט, ינצרוהו, דאס איז וואס היט די וועלט, און מילא רבי געדרשנט, דער מענטש, דער עושר, ער געבט דאך צדקות, ער האלט אויס מענטשן, ער support מענטשן, ער שטיצט מענטשן, און ממילא אים, אזא מענטש, שטייט די וועלט, און ממילא דארף מען זיי געבן כבוד, און ממילא האט רבי מכבד געווען עשירים, און רבי עקיבא אויך האט אויך מכבד געווען עשירים. איז גייט די גמרא יעצט צוריק אויף אונזערע די ארגינעלע שאלה, ס'הייסט די גמרא ברענגט די גאנצע זאך נאר ווייל די גמרא געזאגט אז טאמער ס'איז דא תפיסת יד, טאמער דער בעל הבית האט תפיסת יד אויפן בית האוצרות אדער די אלע סארט פלעצער, דעמאלס דער מענטש וואס וואוינט דארטן אסר'ט נישט אויפן אנדערע שכנים. איז ערשט האט מען געזאגט אז וואס? אז ס'זאל זיין אזוי ווי בן ביניה, ס'הייסט זיינע כלים ליגן נאך אינעווייניג אין יענעם הויז, נאר יענער וואוינט דארטן, זאג איך okay, נישט געפערליך, וויבאלד יענער למעשה דו האסט נאך דיינע כלים אינעווייניג דארטן, קוק איך אן כאילו יענער איז נאר א גאסט ביי דיך, און ממילא קוק יענער אסר'ט נישט אויף די אנדערע שכנים. זאגט די גמרא יעצט רבה בר בר חנה אמר, רבה בר בר חנה זאגט אפילו ווייניגער, דו מוזט נישט האבן דיינע כלים דארטן אינעווייניג, ס'מוז נישט זיין אז דיינע belongings זאלן אינעווייניג ליגן אין יענע הייזער, נאר וואס, כגון יתד של מחרישה, כאילו האסט נאר אפילו די מעסער פון וואס מאכט חורש, וואס אקערט, די אקער מעסער ליגט אין יענעם הויז, דו האסט נאך א זאך וואס ליגט דארטן, דאס אליינס איז גענוג צו זאגן אז די הויז באמת באלאנגט צו דיך, און דער מענטש וואס וואוינט דארטן איז נאר א גאסט, ממילא האט ער נישט געמאכט קיין עירוב, קען איך זאגן אז וואס, דער באלעבאס האט דארטן תפיסת יד, און ממילא אסר'ט נישט אויף די אלע אנדערע שכנים. זאגט די גמרא, אמר רב נחמן, האט רב נחמן געזאגט, תנא דבי שמואל, תנא דבי שמואל, מ'האט געלערנט ביי שמואל, דבר הניטל בשבת אוסר, טאמער די זאך וואס ליגט דארטן אין יענעמ'ס הויז, אז דער באלעבאס האט נאך עפעס א חפץ וואס ליגט אין הויז, האט ער געזאגט, שמואל, אז טאמער ס'איז דבר הניטל בשבת, טאמער עס איז א זאך וואס בעצם דער באלעבאס קען אריינקומען ער קען עס ארויסנעמען שבת, אדער דער מענטש וואס וואוינט דארטן קען עס ארויסשטעלן אינמיטן שבת, ס'איז נישט מוקצה, דעמאלטס אוסר אסר'ט דער מענטש יא, פארוואס? ווייל איך האב מורא אז ער וועט נעמען די זאך, ער וועט זען אז ס'דא א זאך פונעם באלעבאס ער וועט עס ארויסווארפן, אדער דער באלעבאס וועט עס קומען נעמען, און ממילא ווען קען איך זאגן אז ער איז א גאסט דארטן? דאס איז דווקא אז דער חפץ מוז בלייבן דארטן, ס'איז מוקצה, ס'איז נישט א זאך וואס מ'קען זיך נוצן דערמיט, אבער טאמער ס'איז א זאך וואס איז א ניטל בשבת דעמאלטס איז אוסר, דבר שאינו ניטל בשבת, אבער טאמער ס'איז א זאך וואס איז אינו ניטל בשבת, דעמאלטס אויס אינו אוסר, אסר'ט דער מענטש נישט, פארוואס? ווייל היות די חפץ מוז זיין דארטן פאר גאנץ שבת, אויב אזוי קוק איך אן כאילו דער באלעבאס האט תפיסת יד אויף יענעם חלק, אויף יענעם רשות, און ממילא זאג איך אז ער איז נאר א גאסט דארטן. זאגט די גמרא, תניא נמי הכי, מ'האט טאקע געלערנט אזא ברייתא. יש לו טבל, טאמער ס'איז דא דארטן למשל פירות וואס זענען פון טבל, אדער יש לו עששית, עפעס א גרויסע מעטל, דאס הייסט אויך עפעס א זאך וואס איז מוקצה, וכל דבר שאינו ניטל בשבת, דעמאלס די הלכה איז אינו אוסר, טבל דאך זאכן וואס מען קען נישט, נישט געמעשר'טע פרוכט, מילא שבת טאר מען דאך נישט געבן קיין מעשר מילא איז עס מוקצה, אדער עששית איז אויך עפעס א זאך וואס מען קען זיך נישט נוצן, אדער יעדע זאך כל דבר שאינו ניטל בשבת, אבער זעסטו דא פון די ברייתא אויך די זעלבע זאך, אז ווילאנג ס'איז א זאך וואס מען קען זיך נישט נוצן דערמיט, דאס הייסט דער מענטש וואס שטייט דארטן איין אין יענעם הויז ער קען עס נישט ארויסשטעלן, אדער דער בעל הבית קען עס נישט קומען ארויסנעמען אינמיטן שבת, קוק איך אים אן כאילו דער בעל הבית האט א תפיסת יד אויף יענעם רשות, און ממילא קוק איך אן דעם מענטש נאר ווי א גאסט, און ממילא אינו אוסר אסר'ט נישט אויף די אנדערע בני חצר. זאגט די משנה, המניח ביתו והלך לשבות בעיר אחרת, א מענטש גייט, און ער גייט יעצט צו א צווייטע שטאט, ס'הייסט דעם שבת איז ער אוועקגעגאנגען פון זיין שטוב און אריינגעגאנגען צו א צווייטע שטאט, איז יעצט די שאלה איז, די הלכה איז דאך אז וואס, מען מוז מאכן עירובי חצירות אלע שכנים צוזאמען, איז די שאלה איז יעצט דער מענטש נישט דא, די שאלה איז יעצט, קוק איך אן די דירה בלא בעלים זאג איך אז ס'איז שמה דירה, אז הגם בעצם די דירה איז ליידיג, אבער למעשה ס'איז דא א בעלות צו דעם, ס'איז דא איינער וואס וואוינט דארטן א גאנץ יאר, ס'איז דא איינער וואס איז דארטן בעצם א גאנצע צייט, ער איז א בעלים פון דארטן און ממילא רעכן איך כאילו ער איז א חלק פון דעם חצר, און ממילא מוז מען מיטרעכענען דעם חלק מיטן עירוב, אדער זאג איך ניין, למעשה דעם שבת איז ער נישטא, און ממילא אפשר קען איך אים ignore ן, און ממילא אלע אנדערע שכנים קענען מאכן א עירוב אן אים. זאגט די משנה אחד נכרי ואחד ישראל הרי זה אוסר דברי ר' מאיר, זאגט ר' מאיר אז וואס אז א דירה בלא בעלים איז שמה דירה, און ממילא סיי צו יענער שכן איז א גוי סיי צו יענער שכן איז א איד, למעשה דארף איך זיך רעכענען מיט אים, און ממילא האסטו געמאכט מיט אים א עירוב ווי גוט, האסטו נישט געמאכט אוסר אסר'ט אויף אלע אנדערע. אזוי האלט ר' מאיר. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט ניין, אינו אוסר, ער אסר'ט נישט אויפן אנדערע שכנים, דאס הייסט די מינוט וואס דו ביסט נישט דא, אויב אזוי זאג איך אז וואס דירה בלא בעלים איז לא שמה דירה, און מילא קוק איך אן כאילו יענע דירה איז א ליידיגע דירה קיינער נישט דארטן, דארף איך נישט מאכן קיין עירוב מיט דארטן, מילא אינו אוסר אסר'ט ער נישט. זאגט די גמרא רבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט איך בין מסכים צו רבי יהודה, איך האלט אויך אז וואס אז לא שמה דירה, נאר וואס ער איז מחלק, נכרי אוסר, א נכרי, דאס אסר'ט יא, אזוי האבן מיר שוין געלערנט אין גמרא פריער, אז טאמער האסט א גוי וואס וואוינט מיט דיך, דארף מען מאכן שכירות פון אים, דארפסט גיין דינגען פון אים, זאגט רבי יוסי אז נכרי אוסר, א נכרי אסר'ט יא, אבער ישראל אינו אוסר, און ער איז מסביר, זאגט ער אזוי, שאין דרך ישראל לבוא בשבת, דאס הייסט רבי יוסי זאגט איך האלט אין אמת'ן אריין אויך א ליידיגע דירה הייסט באמת לא שמה דירה און מילא דארף איך זיך בכלל נישט רעכענען, נאר א ישראל וואס איך ווייס ער קומט נישט צוריק און מילא בין איך זייער גוט אז ער איז אוועק געגאנגען זאג איך לא שמה דירה און ממילא דארף איך זיך נישט רעכענען מיט אים, מה שאין כן די גוי היות ער קען דאך צוריק קומען אינמיטן שבת, יעצט קומט ער צוריק מיטן שבת האב איך א פראבלעם מיט אים. ממילא זאגט רבי יוסי, ביים גוי, איגנאר אים נישט, אז דו מאכסט א עירוב, מאך זיכער דו מאכסט שכירות פון אים, נעם זיין חלק פאר שבת אפילו ער איז אוועק געגאנגען, ווייל קען זיין אז שבת קומט אן און שפעטער וועסטו האבן א פראבלעם. רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט, אפילו הניח ביתו והלך לשבות אצל בתו באותה עיר, אפילו א מענטש גייט נאר אוועק, ער גייט אין די זעלבע שטאט, ער גייט צו זיין טאכטער פאר שבת, דעמאלטס אינו אוסר אסר'ט ער נישט, פארוואס שכבר הסיח מלבו, ווייל למעשה האט ער שוין מסיח דעת געווען, אז די משנה האט דאך אנגעהויבן המניח ביתו והלך לשבות בעיר אחרת, לכאורה דווקא ווען ער גייט צו א צווייטע שטאט, ער גייט ממש ווייט אוועק וואס איך בין זיכער קומט נישט צוריק, דעמאלטס קען איך זאגן אה מ'דארף זיך יא רעכענען מיט אים מ'דארף נישט רעכענען מיט אים, זאגט רבי שמעון ניין, אז א ליידיגע דירה הייסט נישט קיין דירה, און ממילא דארף זיך נישט רעכענען מיט אים, אבער נישט נאר ווי די משנה האט געזאגט דווקא ווען ס'איז עיר אחרת, נאר אפילו אין די זעלבע שטאט, ער גייט צו זיין טאכטער פאר שבת, זאג איך אז דעם שבת איז ער נישט דא, און ממילא אז דו מאכסט א עירוב דארפסט זיך נישט רעכענען מיט אים, ווייל דו ווייסט דעם שבת איז נישטא, ס'הייסט ער איז מיקל נאך אביסל, נישט נאר אפילו ווען ער גייט צו א צווייטע שטאט, נאר אפילו דו בלייבסט אין די זעלבע שטאט, זאג איך אז וואס, אז כאילו דו קומסט נישט צוריק דו האסט זיך מסיח דעת געווען, און ממילא דארף ער זיך נישט רעכענען מיט אים. זאגט די גמרא, אמר רב, האט רב געזאגט, הלכה כרב שמעון, די הלכה איז אזוי ווי רב שמעון, אז אפילו באותה עיר, הייסט עס אז וואס כאילו האסט זיך מסיח דעת געווען, ממילא דארף ער זיך נישט רעכענען מיט יענעם מענטש. זאגט די גמרא אבער, ודווקא בתו, דווקא ווען זאג איך דאס אז ער גייט צו זיין טאכטער פאר שבת, דעמאלס זאג איך אז וואס, אקעי איך ווייס ער בלייבט דארטן און ער גייט נישט צוריק קומען. אבל בנו, אבער טאמער גייט ער צו זיין זון, דאס הייסט ער גייט צו זיין שניר אויף שבת, דעמאלס לא, דעמאלס זאג איך נישט, פארוואס? ווייל כ'האב מורא ער וועט האבן אריינקומען מיט א סכסוך מיט זיין שניר, און זי וועט אים ארויסווארפן, קומט ער שבת צוריק, ממילא יעצט האב איך א פראבלעם, ער גייט אסר'ן אויפן בני חצר, און ממילא זאגט די גמרא דווקא ווען ער גייט צו זיין טאכטער, וואס דארטן זי וועט אים נישט ארויסווארפן, ס'איז זיין אייגענע טאכטער, אבער טאמער ס'איז א שניר האב איך מורא מ'עט זי אז ער וועט ארויסווארפן איר שווער, ממילא יעצט האב איך א פראבלעם, זאגט די גמרא דאמרי אינשי אזוי ווי מענטשן זאגן נבח בך כלבא עול, אז א זכר אז א הונט בעלט דיך אן, עול קענסטו ווייטער גיין דארפסט נישט מורא האבן פון אים, אבער נבח בך גריסה, טאמער ס'איז א פימעיל הונט, דעמאלס פוק אנטלויף, ממילא די זעלבע זאך כאילו, דיין טאכטער, דאס וועט זיך אן עצה געבן, הייסט אבער דו גייסט צו דיין זון, וואס הייסט בעיסיקלי דו גייסט צו דיין שוויגער, כאילו נבח בך גריך, פוק, דעמאלס אנטלויף פון דארטן, און ממילא וויבאלד דו ביסט נישט זיכער אז דו גייסט זיין דארט פאר גאנץ שבת, אויב אזוי קומט דאך אויס אז דו האסט א פראבלעם, און ממילא זאגט די גמרא ווען זאגט רבי שמעון זיין דין אז אפילו ביסט אין די זעלבע שטאט דאס איז בסדר דאס איז דווקא דו גייסט צו דיין טאכטער, אבער דו גייסט צו דיין שניר, דיין זון, דעמאלס דארף מען יא זיך רעכענען מיט אים. זאגט די גמרא ווייטער, בור שבין שתי חצרות, אז איך האב א בור וואס ליגט צווישן צוויי חצרות, דאס הייסט איך האב א חצר פון לינקס, א חצר פון רעכטס מיט א וואנט וואס גייט אדורך פון אויבן, יעצט אונטער דעם איז דא א בור, ס'איז דא א בור פון וואסער וואס ביידע שכנים בעצם קענען ארויסנעמען וואסער פון דארטן, איז יעצט בעצם אז איך קום דארטן און איך נעם זיך ארויס וואסער, לכאורה האב איך דא א פראבלעם, ווייל בעצם די וואסער האלט זיך אין איין אויסמישן, ממילא איך גיי יעצט ארויסנעמען, אדער איך נעם מיין כלי, מיין כלי גייט אריין אין דיין חצר, די אנדערע נעמט זיין כלי גייט אריין אין מיין חצר, און ממילא לכאורה דארף איך דא מאכן עפעס א תיקון כדי שבת קענען ארויסנעמען וואסער. זאגט די גמרא, זאגט די משנה די הלכה איז אין ממלאין ממנו בשבת, טאר איך נישט ארויסנעמען קיין וואסער פון דעם שבת, נאר וואס, אלא אם כן עשאו לו מחיצה גבוה עשרה טפחים, איך מוז מאכן א מחיצה וואס איז הויעך צען טפחים, און נאר אזוי קען איך גיין ארויסנעמען וואסער פון דארטן. איז זאגט תנא קמא, ווי דארף זיין די מחיצה? וואס ווי אזוי דארף איך עס אויסשטעלן? זאגט תנא קמא, בין מלמטה, בין בתוך אוגנו, סיי דו מאכסט פון אונטן ערגעץ, סיי דו מאכסט עס ערגעץ אינעווייניג אין דעם בור, ווי לאנג דו מאכסט מיך עפעס א מחיצה דארטן לגבי דעם בור, דאס הייסט נישט אינדרויסן נאר אינעווייניג אין דעם בור, מאכסט עס גאנץ אונטן, מאכסט עס סתם אויבן, בתוך אוגנו, דאס הייסט אין די עפענונג, אבער נישט דארטן ביי די וואסער, דעמאלטס נישט קיין שום פראבלעם, מאך עפעס א מחיצה עשרה טפחים, דאס אליינס איז מיר גענוג, ס'איז א היכר אז איך ווייס דא איז מיין חלק, דא איז דיין חלק, און ממילא דאס אליינס איז גענוג צו מחלק זיין דעם בור. רבי שמעון גמליאל אומר, רבי שמעון גמליאל זאגט ניין, בית שמאי דאס איז א מחלוקת, ס'איז דא א מחלוקת בית שמאי ובית הלל, בית שמאי אומרים מלמטה, בית שמאי זאגן ווי דארפסטו האבן די מחיצה? מלמטה, ובית הלל אומרים, בית הלל זאגן ניין, די מחיצה מוז זיין מלמעלה, פון אויבן, דאס הייסט וואס די למטה איז, וואס די למעלה איז גייען מיר שוין זעהן אין די גמרא. זאגט די גמרא נאך א שיטה, אמר רבי יהודה זאגט רבי יהודה ניין, לא תהא מחיצה גדולה מן הכותל שביניהם, פון אויבן האסטו א וואנט, די וואנט איז דאך מחלק צווישן די ביידע שכנים, האסט די וואנט וואס גייט צווישן די ביידע חצרות, לא תהא מחיצה גדולה מן הכותל שביניהם, דאס איז די בעסטע מחיצה דו האסט, דו האסט שוין א מחיצה דארט אויבן, די מחיצה איז דיין גוטע מחיצה צו מחלק זיין די וואסער אויכעט, און ממילא קען יעדער איינער גיין ארויסנעמען וואסער פון דארטן אפילו דו מאכסט נישט קיין נייע מחיצה עשרה טפחים. איז האבן מיר דא דריי שיטות אין די משנה, מ'האט תנא קמא וואס זאגט פשוט מאך ערגעץ א מחיצה אין די וואסער, אדער אינעם בור, ווי דו מאכסט עס נאר, שפעטער מחלוקת צווישן בית שמאי בית הלל וואס זיי זאגן אז וואס, עס מוז זיין למטה אדער למעלה, אזוי מ'גייט זען אין די גמרא, און שפעטער איז דא רבי יהודה וואס רבי יהודה זאגט, די וואנט פון אויבן דאס איז פערפעקט, איך דארף גארנישט מער מאכן ווי דאס. זאגט די גמרא, אמר רב הונא, זאגט רב הונא, יעצט גייט רב הונא מפרש זיין וואס איז דאס די שיטת רבי שמעון גמליאל וואס ער זאגט דא אז דא א מחלוקת צווישן בית שמאי ובית הלל, זאגט ער אזוי, וואס די למטה, וואס ווען בית שמאי זאגט אז די מחיצה דארף זיין למטה, זאגט רב הונא, דאס מיינט למטה ממש, ס'מוז זיין ממש אינעווייניג אינעם בור, דאס הייסט העכער די וואסער, אבער למטה ממש, דאס הייסט אין די עפענונג, אין די ליידיגקייט פונעם בור, דארטן דארפסטו לייגן די מחיצה. דאס וואס בית הלל האט געזאגט למעלה, וואס מיינט דער למעלה? מיינט למעלה ממש, דאס מיינט ממש גאנץ אויבן אינעם בור, דאס הייסט ווילאנג, זאגט רב הונא, ווילאנג דער וואסער האט א מחיצה פון אינעווייניג, סיי צו ס'איז אויבן, בית הלל זאגט למעלה ממש, ס'הייסט ממש ביים אנהייב פונעם בור, ס'רירט נישט אן די וואסער, נאר ס'איז ממש גאנץ אויבן ביי די בור, עס גייט אראפ צען טפחים, זאג איך אז וואס, דאס איז א פערפעקט מחיצה. מה שאין כן בית שמאי געהאלטן ניין, ס'מוז זיין פון אונטן, ס'מוז אנקומען ביז צו די וואסער, אבער ווילאנג כ'האב מחיצה וואס איז הויעך צען טפחים, ס'קומט אן ביי די וואסער, דאס אליינס איז מיר גענוג. מה שאין כן בית הלל געהאלטן ניין, ס'קען זיין אפילו אויבן פון אויכעט, ווילאנג ס'איז דא א מחיצה דארטן פון צען טפחים, דאס אליינס איז מיר גענוג, ס'הייסט ס'מוז נישט אנקומען ביז צו די וואסער. אזוי איז רב הונא מפרש די מחלוקת. נאר וואס לייגט ער צו וזה וזה בבור, דאס הייסט סיי בית שמאי סיי בית הלל ביידע האלטן די מחיצה מוז ליגן אינעווייניג אינעם בור, דאס הייסט דו קענסט נישט לייגן די מחיצה פון אויבן אזוי ווי רבי יהודה האט געזאגט אז דו האסט סתם א מחיצה וואס גייט אדורך פון אויבן, ניין, ס'מוז לייגן אינעווייניג אינעם בור, וזה וזה בבור. ורב יהודה אמר, קומט רב יהודה און ער זאגט ניין, דאס איז נישט די מחלוקת צווישן בית שמאי און בית הלל, נאר וואס, למטה מיינט למטה מן המים, ווען בית שמאי זאגט אז דו מוזט האבן א מחיצה, מיינען זיי למטה מן המים, גאנץ אונטן אין די וואסער מוז איך האבן א געהעריגע מחיצה וואס איז הויעך צען טפחים. וואס מיינט למעלה, ווען בית הלל זאגן למעלה, מוז עס זיין למעלה מן המים, ס'מוז זיין אויבן ממש ביי די וואסער, דאס הייסט אויבן ביי די וואסער, דארטן דארף זיין די מחיצה, דאס הייסט, רב הונא האט, רב יהודה האט מסביר געווען וואס איז די מחלוקת צווישן בית שמאי בית הלל, בית שמאי געהאלטן די מחיצה מוז זיין א געהעריגע מחיצה, מילא מוז עס זיין אינעווייניג אינעם וואסער, מוזטו האבן א געהעריגע מחיצה וואס טיילט אפ, און ממילא דאס איז דיין געהעריגע מחיצה, מה שאין כן בית הלל געהאלטן ניין, ס'איז גענוג אז דו האסט אינעם בור האסטו א מחיצה וואס איז הויעך צען טפחים, דאס אליינס איז מיר גענוג, און ס'מוז נישט טאקע מחלק זיין דעם וואסער, איך מוז נישט האבן א פיזיקעל זאך. זאגט די גמרא, אמר ליה רבה בר רב חנן לאביי, האט רבה בר רב חנן געזאגט צו אביי, לאמיר אויסשמועסן דא, הא דאמר רב יהודה, דאס איז רב יהודה געזאגט, למטה, וואס הייסט, אונז האבן געזאגט, בית שמאי זאגן, למטה, וואס מיינט למטה, ס'זאל זיין אינעווייניג אינעם וואסער, פרעגט ער, זאגט ער אז וואס, זאגט ער אזוי, הא דאמר רב יהודה למטה, האט מען געזאגט, מיינט למטה מן המים, ס'מוז זיין אונטן אינעם וואסער, פרעגט ער אים אזוי, מאי שנא, פארוואס זאגסטו אזוי, למטה ממש דלא, טאמער ס'איז למטה ממש, דאס הייסט, אזוי ווי מ'האט געזאגט שפעטער, ווי אזוי מ'האט פריער דערמאנט לגבי רב הונא, אז וואס מיינט למטה, מיינט למטה ממש, דאס הייסט ס'ליגט, לאמיר זאגן ממש ביי די גרעניץ ווי די וואסער הייבט אן, דארטן וועסטו לייגן מחיצה, פארוואס זאגט רב יהודה אז דאס טויגט נישט? פארוואס? דערבא מיא, ווייל וואס פאר מחיצה איז דאס? די מחיצה ליגט סתם דארטן, פון אונטן די וואסער מישט זיך אויס, און ממילא מהיכי תיתי ס'זאל ארבעטן אזא מחיצה? דאס קען איך פארשטיין, און ממילא וויל ער זאגן למטה ממש, דאס הייסט אז ס'ליגט ממש העכער די וואסער, פארשטיי איך פארוואס רב יהודה האט געזאגט אז ניין, בית שמאי איז נישט מסכים צו אזא סארט מחיצה. אבער פרעגט אים, למטה מן המים נמי, וואס איז בעסער די מחיצה למטה מן המים? טאמער די מחיצה ליגט אונטן ביי די וואסער, וואס איז דאס בעסער? הא ערובא מיא. די הלכה איז אז וואס? מ'האט געזאגט די מחיצה מוז זיין הויעך צען טפחים. אויב אזוי, מ'האט נישט געזאגט די וואסער מוז זיין דווקא הויעך צען טפחים, אפשר די וואסער איז הויעך צוואנציג טפחים, און נאך אלץ זאגסטו אז בית שמאי האלטן אז די מחיצה פון צען טפחים וואס ליגן אונטן איז פונקט אזוי גוט. און ממילא פרעגט ער, וואס זאגסטו מיר אז וואס? אז איך האב געהאט א פראבלעם מיט דעם, טאמער דאס איז למטה ממש האסטו א פראבלעם ווייל די וואסער מישט זיך אויס, אין אזא פאל קען די וואסער פונקט זיך אויסמישן, טאמער די וואסער איז טאקע פונקט הויעך צען טפחים און די מחיצה איז הויעך צען טפחים, נו, פארשטיי איך, איך האב א געהעריגע מחיצה, דאס הייסט איך ווייס וואס איז מיין חלק, איך ווייס וואס איז דיין חלק. דאס הייסט די גמרא האט פארשטאנען אזוי, די חלק אז וואסער גייט פון איין אריבער צום צווייטן, דאס שטערט מיך נישט, נאר בית שמאי וויל יעדער זאל וויסן וואס איז מיינס און וואס איז דיינס, און ממילא לגבי דעם חלק טאמער ס'איז למטה ממש, איך קען נישט זען וואס איז מיינס וואס איז דיינס, מה שאין כן דא קען איך זען, אבער דאס פרעגט אים ווען קען איך זען, דאס איז דווקא טאמער די וואסער איז הויך צען טפחים, ווייל די מחיצה אויך צען טפחים מילא קען איך זען דאס איז מיין חלק דאס איז דיין חלק, אבער טאמער לאמיר זאגן די וואסער איז הויך צוואנציג טפחים, און מיין מחיצה בלייבט דאך נאר צען טפחים, האסטו דאך ווייטער עירובי מים, די וואסער מישט זיך אויס, קענסטו ווייטער נישט זען וואס איז מיינס און וואס איז דיינס, און ממילא פרעגט אים, וואס העלפט דיך זאגן אז די בית שמאי האלטן למטה מן המים, מיינט דאס די מחיצה וואס ליגט אונטן אויפן ערד, ס'גייט ארויף צען טפחים, וואס איז טאמער די וואסער איז הויעך צוואנציג טפחים, קומט דאך ווייטער אויס אז איך האב דא עירובי מים, און ממילא מהיכי תיתי אזא מחיצה זאל העלפן. אמר ליה האט אים געזאגט ביסט גערעכט, אבער לא שמיע לך הא דאמר רב יהודה אמר רב, ומטו בה משום רב חייא האסט נישט געהערט וואס מ'האט געזאגט רב חייא בר רב וואס ער האט געהערט משם רב חייא אז צריך שיראו ראשון צריך שיראו ראשן של קנים למעלה מן המים, ראשן, נישט ראשון, צריך שיראו ראשן של קנים למעלה מן המים טפח, אז ס'מוז זיין טאקע אז די מחיצה מוז ארויסשטעקן פון די וואסער מיט איין טפח, און ממילא זאגט מען ס'גערעכט, זייער גוט, וואס מ'האט געזאגט וואס בית שמאי זאגן בשם רב יהודה, ס'הייסט ווי אזוי רב יהודה טייטשט עס בית שמאי, זאגן בית שמאי זאלסט לייגן א מחיצה גאנץ אונטן, ווי הויך איז די מחיצה? ס'ווענדט זיך אויפן וואסער. פארוואס? ווייל איך דארף האבן צריך שיהא ראשן של קנים למעלה מן המים טפח, ס'מוז טאקע ארויסשטעקן פון די וואסער מיט איין טפח. און ממילא זאגט רב זאגט די גמרא, דאס איז אזוי האט רב יהודה אויסגעטייטשט בית שמאי. בית שמאי זאגן טאקע למטה ממש, און ס'מוז זיין באהאפטן צו די ערד און פון דארט מוז ארויפגיין א מחיצה. און וואס? דו מוזט מאכן זיכער טאקע אז ס'איז דא איין טפח וואס שטעקט ארויס פונעם וואסער, און מילא אז די וואסער איז הויעך ניין טפחים איז טאקע גוט א מחיצה פון צען טפחים, אז די וואסער איז הויך צוואנציג מוזטו האבן א מחיצה פון איין און צוואנציג, און ממילא זאגט ער אים ביסט גערעכט, און ממילא די סיבה פארוואס ער האט געהאלטן דאס דאס וואס רב הונא האט מפרש געווען אז ס'מיינט פשוט אז ס'פלאוט איבער די וואסער, דאס קען ער נישט לערנען אזוי, פארוואס? ווייל דו האסט נישט קענסט נישט קלאר זאגן דאס איז מיינס און דאס איז דיינס, און ממילא זאגט די גמרא, ווען רב יהודה האט געזאגט בשם בית שמאי אז ס'מיינט למטה מיינט ממש גאנץ אונטן, מיינט עס טאקע אביסל העכער ווי די וואסער, אז דו האסט אביסל העכער ווי די וואסער קענסטו קלאר זאגן, די חלק איז מיינס, די חלק איז דיינס, און איך האב נישט קיין פראבלעם אז עירובי מים, אז די וואסער מישט זיך אויס, ווייל איך ווייס קלאר מיט די מיין מחיצה, די מחיצה שטעקט אפילו ארויס אביסל פון די וואסער, קענסטו קלאר זען, דאס איז מיין רשות, דאס איז דיין רשות, ממילא קען יענער איינער גיין און ארויסנעמען פון דארטן וואסער שבת. פרעגט די גמרא ווייטער, פרעגט אים ווייטער, ותו, הא דאמר רב יהודה למעלה, לאמיר זען, האסט מפרש געווען, רב יהודה האט מפרש געווען דברי בית הלל, וואס מיינט למעלה? מיינט למעלה פשוט אז עס ליגט פון אויבן, העכער די וואסער פלאוט א מחיצה. פרעגט אים אזוי, למעלה מן המים, דו דאס וואס זאגסט למעלה מן המים, פרעגט אים אזוי, מאי שנא למעלה ממש דלא, פארוואס ווילסטו נישט מפרש זיין אזוי ווי רב הונא, אז וואס מיינט למעלה, מיינט למעלה ממש, ממש אויבן ביי די סורפעס פון די בור, ווי די בור הייבט זיך אן דארט לייגסט פשוט א מחיצה וואס הענגט אראפ פאר צען טפחים, פארוואס דעירובי מיא? ווייל ווייטער דו קענסט נישט, די וואסער האלט זיך אין איין אויסמישן, ס'איז נישט א גענוג שטארקע היכר, און ממילא זאגט ער די מחיצה קען נישט ליגן אויבן, נאר וואס, דו מוזט, כדי צו האבן א היכר, מוז איך האבן ווי די מחיצה אונטן. איז נאכאמאל, זאגט מען, מאי שנא למעלה ממש דלא, פארוואס זאגסטו אזא סארט מחיצה אז ס'ליגט ממש פון אויבן, אז דאס טויגט נישט, דאס איז נישט קיין גוטן היכר, דעירובי מיא, ווייל די וואסער מישט זיך אויס, גארנישט גייט נישט אריין די וואסער, און ממילא האב איך נישט קיין גוטן היכר. אויב אזוי פרעגט אים למעלה מן המים נמי, וואס איז עפעס בעסער וואס דו רב יהודה ביסט מפרש בית הלל אז למעלה מיינט ס'פשוט ליגט אויבן אויפן וואסער וואס איז דאס בעסער? הא עירובי מיא, די וואסער פון אונטן האלט זיך דאך אין איין אויסמישן, און ממילא ווי אזוי קענסטו יעצט גיין מפרש זיין ווי אזוי גארנישט גייט נישט אריין די וואסער, ווי אזוי גייסטו קענען דעפיינען דאס איז מיינס און דאס איז דיינס, ווי אזוי קענסטו זאגן אזא זאך הייסט א גוטן היכר? און ממילא פרעגט אים, אזוי ווי דו האסט געזאגט אז וואס? אז די מחיצה פון גאנץ אויבן האסט נישט געוואלט לערנען אזוי ווי רב הונא, ווייל ס'נישט קיין גוטן היכר, ס'גייט נישט אריין אין וואסער, און ממילא קען איך נישט דעפיינען, אויב אזוי דא איז די זעלבע פראבלעם, ס'ליגט פשוט אביסל העכ אביסל נידריגער אראפ כלפי רב הונא, אבער ס'איז אלץ ס'גייט נישט אין די וואסער, ס'איז נישט קיין גוטן היכר, און ממילא וואס האסטו וואס איז בעסער אזא סארט פאל? אמר ליה האט אים געזאגט די זעלבע זאך, דו ביסט גערעכט, נאר וואס לא שמיע לך הא דתני רבי הא דתני יעקב כרכינאי, האסט נישט געלערנט, האסט נישט געזען וואס ער האט געזאגט, אז צריך שישקע ראשי קנים במים טפח, ביסט גערעכט, די מחיצה אזוי ווי טאמער ס'נאר פלאוט פון אויבן איז אוודאי טאקע גארנישט ווערט, נאר וואס כדי עס זאל זיין א גוטע היכר מוז עס אריינגיין אינעם וואסער מיט איין טפח, און ממילא זאגט אים היות די מחיצה גייט אריין אין איין טפח, זאגט האלט בית הלל אז ווילאנג ס'גייט אריין אביסל אין די וואסער, דאס איז מיר שוין גענוג, איך דארף נישט האבן א מחיצה זאל אראפגיין אינגאנצן אזוי ווי בית שמאי געהאלטן אז ס'מוז אינגאנצן דיוויידען די וואסער פון ביז פון אונטן ביז ארויף ביז ווי די וואסער ענדיגט זיך, ניין, ווילאנג ס'גייט אריין א טפח וואס גייט אריין אין וואסער, מיט דעם אליינס דאס איז מיר גענוג שטארק, דאס איז מיר גענוג היכר צו קענען זאגן אז דאס איז מיין חלק, דאס איז דיין חלק, און מילא האב איך נישט קיין פראבלעם פון עירובי מים. איז פרעגט די גמרא ווייטער, ואלא הא דאמר רב יהודה, פרעגט אים ווייטער, מען האט געזען א אנדערע מימרא וואס רב יהודה געזאגט, אז וואס? האט ער געזאגט אזוי, קורה הבאה מתרת בחורבה, אז איך האב א חורבה, דאס הייסט איך האב א הויז וואס איז צוזאמגעפאלן, יעצט פון אויבן נאך דא איין ביעם וואס שטייט דארטן, איז די שאלה איז יעצט, די ביעם איז ברייט פיר טפחים, זאגט זאגט רב יהודה, אז וואס קורה הבאה מתרת בחורבה, אז דו שטייסט יעצט אונטער דעם ביעם, קוק איך אז וואס, כאילו די זייטן גייען אראפ, און ממילא, צו איך זאג פי תקרה יורד וסותם, צו איך זאג אנדערע זאכן, תוס' האט אזוי געלערנט, און ממילא זאג איך אז וואס, אז ווי איך שלעפ אראפ די זייטן פון די ביעם, וויבאלד ס'איז ברייט פיר טפחים, זאג איך עס איז א רשות פאר זיך אליינס, און ממילא קוק איך אן אז אונטער די ביעם האב איך ווענט פון לינקס, איך האב ווענט פון רעכטס, און ממילא קען איך טראגן ווילאנג איך שטיי אונטער דעם ביעם. דאס איז געווען א חידוש וואס רב יהודה האט געזאגט. רב נחמן אמר רבה בר אבוה, האט רב נחמן בר אבוה געזאגט, פון דעם איך נעם עס א טריט ווייטער, אז וואס? קורה הבאה, טאמער איך האב א ביעם וואס איז פיר טפחים ברייט, מתרת במים, קען איך דאס אריבערלייגן אז ווייטער אזוי ווי אונזער מעשה, איך האב א בור וואס ליגט צווישן צוויי חצרות, לייג איך די קורה אריבער דעם, און מיט דעם בין איך מתיר, קען איך טראגן פון ביידע זייטן, יעדער שכן קען גיין, קען נעמען זיין טעפל, זיין קריגל און אראפלאזן און ארויסנעמען וואסער פון דארטן. אויף דעם פרעגט די גמרא, הא קא אזיל דלי לאידך גיסא מייתי, די דלי גייט דאך אריבער צו יענע זייט, און דו ברענגסט און דו נעמסט ארויס וואסער, און ממילא זאגט די גמרא, בשלמא לפי רב הונא, וואס ער האט געלערנט אז דו דארפסט פשוט האבן ערגעץ אינעם בור מוז זיין עפעס א מחיצה, קוק איך אן די קורה כאילו דאס איז מיין מחיצה, איך פסקן דאך לפי בית הלל, וואס בית הלל האט געהאלטן אז די מחיצה דארף זיין גאנץ פון אויבן, פון אויבן גייט עס אראפ, און ממילא קוק איך אן דעם קורה אז דאס איז אזוי ווי בית הלל, און ממילא דאס איז מחלק, קען איך זען דאס איז מיין חלק דאס איז דיין חלק. די מפרשים רעדן שוין, לכאו' שטימט דאך אויך נישט אינגאנצן, ווייל בית הלל האט דאך געהאלטן די קורה מוז זיין אינעווייניג אינעם בור, ס'מוז אראפ גיין צען טפחים, דא האב איך נאר פיר טפחים, אקעי, אין כאן מקומו, אבער די גמרא וויל זאגן אז וואס, לפי רב הונא לאמיר זאגן דאס שטימט, פארוואס קען גיין לפי בית הלל? נאר וואס, לפי רב יהודה וואס ער האט געלערנט אז די קורה מוז זיין כאטשיג אינעווייניג אינעם בור, אדער כאטשיג מוז עס זיין לפי בית שמאי גאנץ אונטן ארויף, אויב אזוי האב איך דאך א פראבלעם דא, פארוואס הא קום אזיל דלי לאידך גיסא מייתי, אז איך לייג דא אזא בארד, ווען דו גייסט, גייסט מיט א טעפל גייסט אריין, גייט דאך די טעפל אריין גיין צו די אנדערע שכן אויכעט, און ממילא זעה איך דאך דא אבער אז די בארד אליינס דאס איז מיר גענוג, און ממילא פרעגט די גמרא ווי אזוי קענסטו רב יהודה זאגן אז וואס? אז די מחיצה מוז זיין פון אונטן, אזוי האבן מיר געשמועסט לאמיר זאגן לפי בית הלל, ס'גייט אריין א טפח אריין אין וואסער, דא זעהטסטו דאך אז וואס? אז מיט איין טפח, דו האסט א אויבן, דו לייגסט א בארד וואס איז פיר טפחים ברייט, דאס אליינס איז מיר גענוג, און ממילא וויל די גמרא אפפרעגן רב יהודה. זאגט די גמרא, איי ווילסטו מיר ענטפערן אז וואס? קים ליה לרבנן דאין דלי מהלך יותר מארבעה טפחים, ווילסטו מיר ענטפערן אזוי, דו ווייסט פארוואס דא מעג איך יא ארויסנעמען וואסער, ווייל איך האב די בארד דארטן, איך האב די קורה וואס איז פיר טפחים, און חכמים האבן אפגעשאצט, ווען דו גייסט אריינלייגן דיין טעפל, גייסט נישט אריבערגיין צו די אנדערע זייט, ווייל היות די די קורה פון אויבן איז פיר טפחים, פשט עס סטאפט עס די טעפל און די טעפל וועט קיינמאל נישט אריבערגיין אויפן אנדערע זייט, און ממילא קען זיין וועגן דעם מעג מען א קורה יא נוצן פון אויבן, אפילו עס איז נאר פון אויבן דו לייגסט גארנישט פון אונטן, נאר איך האב נישט מורא אז ס'וועט אריבערגיין צו די צד פונעם שכן, ווייל וויבאלד ס'איז דא א קורה, די קורה איז דאך ברייט פיר טפחים, האב איך נישט מורא די טעפל וועט יעצט אריבערגיין צו אריבערפלאוטן צו די אנדערע זייט, ווייל מער ווי פיר טפחים סווינגט עס נישט, און ממילא וויבאלד ס'סווינגט נישט מער ווי פיר טפחים פארשטיי איך אז די טעפל בלייבט מיך אין מיין חלק. זאגט די גמרא דאס איז דאך אויך נישט גוט, פארוואס? ווייל למעשה תחת קורה מיהו עירובי מיא, אונטער די קורה, די וואסער וואס ליגט אונטער דעם קורה, דאס באלאנגט דאך צו אונז ביידע, דאס הייסט לאמיר זאגן די ערשטע צוויי טפחים איז זיינס, די אנדערע צוויי טפחים איז לאמיר זאגן מיינס, הייסט אפילו דו ווילסט מחלק זיין, אבער פיר טפחים קען די טעפל דאך יא סווינגען, און ממילא וויבאלד די טעפל קען זיך רוקן מיט פיר טפחים, אויב אזוי קומט דאך אויס, אפילו דו האסט געלייגט א בארד, אפילו עס וועט נישט אריבערגיין צו די אנדערע זייט אינגאנצן נישט, אבער אונטער דעם קורה איז דאך אויך דא א חלק וואס באלאנגט צום שכן, און ממילא איז דאך א פראבלעם. און ממילא זאגט די גמרא, האב איך דא א פראבלעם מיט רבי יהודה. רבי יהודה האט מסביר געווען ווי דארף ליגן די ווי דארף ליגן די מחיצה לפי בית הלל וואס מען פסק'נט דאך לפי בית הלל איז אונטן ביי די וואסער און ס'דארף אראפגיין מיט א טפח אריין אין די וואסער, דא זעסטו דאך אז א קורה פון פיר טפחים דאס אליינס איז מיר גענוג און איך דארף איך האב נישט קיין שום פראבלעם און דאס אליינס איז מיר גענוג צו מתיר זיין פאר ביידע שכנים ארויסצונעמען וואסער. זאגט די גמרא, עס לערנט רש"י אלא, זאגט די גמרא טאקע, ס'איז א פראבלעם מיט רבי יהודה, און רבי יהודה איז אפגעפרעגט, און ממילא זאגט די גמרא, אלא משום דקל הוא שהקילו חכמים במים, נאר וואס, מוז מען צוקומען טאקע אזוי ווי רב הונא האט געזאגט אז דו קענסט לייגן פשוט עפעס א מחיצה, קענסט עס לייגן גאנץ פון אויבן, איי פארוואס ארבעט עס, ווי אזוי ארבעט עס, קל הוא שהקילו חכמים במים, ביי וואסער איז דא א עקסטערע היתר, א עקסטערע לייכטקייט וואס מ'האט געמאכט, זאגט די גמרא כדבעא מיניה רב טבלא מרב, אזוי ווי רב טבלא האט געפרעגט רב, מחיצה תלויה מהו שתתיר בחורבה, אז איך האב א חורבה וואס איז דא דארטן א מחיצה תלויה, אויב אזוי האט מען געפרעגט דארטן וואס איז די הלכה לגבי צו איך האב א איך האב א וואנט וואס הייסט איך האב א אלטע הויז וואס איז אראפגעפאלן איז די אונטערשטע שטיקל פונעם הויז באשטייט שוין נישט, דאס הייסט עס פעלט א שטיקל פון די הויז, געווען די שאלה איז, די הויז די חורבה וואס איז צוזאמגעפאלן, ס'האט בעצם מחיצה פון אלע זייטן נאר אונטן פעלט אביסל, הייסט דאס נאך אלץ א מחיצה, אדער זאג איך ניין, וויבאלד ס'איז צוזאמגעפאלן, וויבאלד ס'פעלט די שטיקל פון אונטן, הייסט עס נישט קיין מחיצה. דאס האט מען געפרעגט מחיצה תלויה מהו שתתיר בחורבה, אמר ליה האט אים געזאגט אין מחיצה תלויה מתרת, א מחיצה תלויה, דאס הייסט ס'סווינגט ס'איז נישט אונטן ס'קומט נישט אראפ ביז אונטן צו די ערד, דאס הייסט נישט קיין מחיצה, אלא במים, ווען זאג איך אז יא, דאס איז דווקא ביי וואסער, פארוואס ווייל קל הוא שהקילו חכמים במים, ווייל ביי וואסער האט מען געמאכט א שפעציעלע היתר, א שפעציעלע קולא, און ממילא זאגט די גמרא, מוז איך צוקומען, אזוי לערנט רש"י על כל פנים, אז איך קום צו, אז איך פאל אוועק פון די פון די סיבה אז די הסבר וואס רבי שמעון גמליאל האט מיר געגעבן, נאר וואס איך גיי צוריק צו רב הונא און איך פסק'ן אזוי ווי רב אזוי ווי בית הלל, אז ווען דו מאכסט א מחיצה, מאכסט עס פון אויבן, וואס הייסט עס קומט ארויף פון אויבן ממש ביי די בור, לייגסט אריין דארטן א מחיצה, לייגסט עס צען טפחים, און דאס איז גענוג, איי ס'קומט נישט אראפ ביז צום וואסער, ס'איז מיר גענוג, פארוואס ווייל קל הוא שהקילו חכמים במים.